КъватӀиб загьирлъичӀеб жаниб бахчараб, чанго тарих бугеб нилъер ракьалъул, гьанже гӀолеб гӀелалъ гӀадахъ босизе гӀемераб жо бугеб Авсиюхъ росдал. ТӀалукъ родасан ТӀеки ракьанде, гьоркьосеб ракь бугеб сиюхъиязул, СентӀул щобаздасан ТӀалул рагӀалде тӀубараб къойил нух халалъиялъул. ТӀолабго площадь гьеб киналъулго, азаралда хадуб 300 гектар, ахалги хурзалги, реци-гӀалахги, гӀунги тӀокӀаб бугеб тӀолго росдае. Росдал цӀар бачӀараб Си букӀараб бакӀ, санал гӀемер индал биххун лъугӀараб, амма Сиюхъилан цӀар тараб росу, цӀилъун гуронани биххизе гьечӀеб. МагӀарулъи гьаниб, хьиндалъи гьаниб, хьибилцун гьайбатал накӀкӀил хьаниб, кинабго тӀабигӀат, тӀолго берцинлъи ТӀадегӀанас кьураб росуги гьаниб. МугӀрулги гӀемераб, гӀиги гьарзаяб, гӀалахалъул рахъалъ бечедабги гьаб, чабхилъан раккарал цӀорорал иццаз цӀар сверухълъиялда рагьарабги гьаб. Гьаб росдай кьучӀ лъурал умумузулги ирсилазда лъазе чанги жо бугеб. Цебесеб букӀараб ракӀалде щвезе щущтӀинин хӀуруфал хӀакъаб къисадулъ. Лъоб гъоргъочол бакъда шайих вукӀарав, щвайги эсул баркат киназегоги, эв жанив гӀураб рукъ, кьинго гьечӀеб ицц, къиматалда цӀунун ругел гьанжеги. ТӀаса хабзалазул лъобакълъул каранлъ шагьидлъун чӀваразе чӀван ругел занал, росо цӀунулаго гъазаваталда, гъуридал цо къуялъ 60-явго чи. Большевикал кӀанцӀун зулмуги гьабун, зарал гӀемер ккараб нилъер росдае, бечедал чагӀаца гьуссунги тӀамун, тӀад михир бачараб сахъаде ритӀа. Сириялъул муфтий АхӀмад Кафтарил кумекчи вукӀарав нилъер Сиюхъа шайих МухӀаммад Нур ХӀажи Сиюхъин хъвараб табтар бугеб историялда. Дамаск шагьаралда Абу Нуралда исламалъул дарсал махьаравги гьев, гьенире рачӀарал дагъистаниял диналде ахӀарав кураторги гьев. Шамил хӀайранлъарав Сиюхъа гӀалим, ГӀарада МухӀаммад хӀежалтӀа хварав, хӀежалтӀе 70 лъелго хьвадарав, лъай тӀокӀав гӀалим ГӀали ХӀажияв. ХӀасан устарасе суалал кьолев Сиюхъа вукӀарав МухӀаммад Дибир, данделъи ахӀидал хӀукмаби хъвазе вахъине гьавулев СагӀаду Дибир. Нур МухӀаммад Къади, ЯхӀя Къади, къимат тӀадегӀанал дол гӀалимзаби, гӀелму-каламалъе керен рагьарав, киналго хӀайранав Макъсуд КӀудада. Астроном гӀелму гӀадахъ босарав гӀалимчи вукӀарав Къура МухӀаммад, къойил ахӀулеб как кибго рагӀулев КъурбанГӀали будун дида цӀар лъурав. Ибрагьим МухӀаммад диналъул хӀуби Дагъистаналдаго цӀар тӀибитӀарав, КӀудав КъурбанГӀали къиматав хӀафиз, Къуръан кверахъ хъварав кутакав гӀалим. ГӀусманги вукӀарав идараялда имамлъиги тӀадкъан тӀамурав гӀалим, Муса ХӀажиявги Хасавюрталда халкъалда бачарав диналъул хӀуби. Сирру роман лъалев, нух къокъ гьабулев, къимат тӀадегӀанав гӀалим дов Фазлу, Макъсудил МухӀаммад, Таймасхан ГӀали, гӀемерго цӀар арал элги рукӀарал. Гьел гӀалимзабазул силсилаяли Сиюхъан кутакаб кибго букӀинчӀеб, куфру цӀикӀкӀараб къавм тӀадеги бачӀун, тӀагӀине гьаридал гьел ракьалдаса. Росулъа рахъарал устарзабазул гьанибхъун къокълъулеб къисаго гьечӀо, къваригӀунелщинал махщел чагӀазул чангоял рехсезин халкъалда лъазе. БатагӀалил Гебек Дагъистаналда диванбег вукӀарав хӀукму къотӀулев, ХӀадис ХӀажиясул тохтурлъиялъе тавищ ун букӀараб аб гӀаламалда. ГӀабдулмаликилъе кверзул махщали щивго вахунарин ун букӀараб цӀар, ГӀиса КӀудадаги къебелъиялъе къуркьизе чӀоларев устар вукӀарав. Магьла МухӀаммадил Юсуп МухӀаммад, росулъго цӀар арал эл къадахъаби, къвал халатал саглал Салимил квераз кигӀанги берцинал хӀадурун кьолел. Чарохълъи табизе гьунар тӀокӀавин, ГьитӀину ХӀумилги ун букӀараб цӀар, цӀулал махщалие щот гьечӀевилан, ГьитӀину ХӀумилав кивго веццулев. Росу цӀунулезул кьерда вукӀарав, КьучӀаб рагӀиялъул ГӀабдуллагьилав, гьебго заманалъул гӀуцӀарухъави ГӀабдулбасир ШафигӀ щола ракӀалде. Бутабиги лъулел, хьитал гьарулел, гьаб росулъ букӀараб кӀудияб артел, гьенир хӀадурарал бутина хьитал лъун ругел рихьизе доб музеялда. Гьоло чӀвараб гӀатӀги бугӀул чӀагӀаги, сиюхъан камилаб киб эб букӀунеб, гьоцӀо гӀадаб тӀиги тӀохол лаззатги тӀолазго бицунев аб нилъер росдал. Нилъер росдал тарих цебесеб хӀужа, хӀалкӀвеларо гьаниб кинабго рехсон. Хабарги гӀакъилал, гӀамал берцинал бицун чӀалгӀинаро дол харабазул. Сабруги камилал, кверги гӀедерал гӀадамал рукӀарал нилъер умумул. Аллагь БетӀергьанас цӀунун хутӀаги, цӀар кибго машгьураб дир Сиюхъ росул. ГьитӀинго къанщарал къиматал васал росизин кагътиде кири цӀикӀкӀине. МагӀишат гӀуцӀарал, гӀумру бихьарал, гӀолохъанго хварал рехсен дагьал, хадусеб гӀелалда ракӀалде щвезе щивасе къимат кьезин алфазал. Аб дуниялалда гӀемер рехс бачӀел гӀолохъаби руго дида рекӀехъун: Хъатунил МухӀаммад, ХӀусенов Шамил, Шигьабудин, Хочбар, Къура МухӀаммад. ИсмагӀил, Насрула, ХӀамидгун МахӀач, Чарамул ракӀазул лебалал васал, битӀун тӀогьол гӀужалъ тӀад саву ккарал, ккайги алжаналде ахираталда. ТӀайгибил МухӀаммад, Шагьрудинилав, щибаб къойил дунгун цадахъ рукӀарал, колхозги гӀуцӀарал, хӀалтӀиги лъалел, хӀалал буго гьезие кидагосеб рецц. Хъазамил МухӀаммад, ХӀажигун Салим, сордо-къо гьечӀого гьанир хӀалтӀарал, хӀажалъи ккаралъ витӀо цере щолел, щвела нуж ракӀалде, рукӀина нижгун. ЯхӀял МухӀаммадгин ХӀайдарилавги, хӀалхьиго лъаларев Аминилавги, Амир-СултӀан, Гьиммат, ГӀабдулла-ХӀажи, хӀалтӀул отчетазул бухгалтерзаби. Бухгалтерлъиялда гӀумру аниги, гӀадан пашманлъулеб калам гьабичӀев, кинавго чиясул мурад тӀубалев, тӀокӀав вихьиларо ГӀалил ГӀабдулла. ТӀайгиб ХӀажидада Гъази-МухӀаммад, хӀисаб-суалалъе гьунар цӀикӀкӀарал, Батир ХӀажиевгин ХӀайдару АхӀмад, росдаца бутӀруллъун тӀамун рукӀарал. НурмухӀаммад, Муса, Сайфудин, Шигьа, щиб хӀажалъаниги батизабулел, тириял лебалал гьел шофёрзаби щолаан аскӀоре машинабигун. Ахадаса ГӀумар, МуртазагӀали, гӀумру цадахъ арал трактористал, нуж тӀагӀаралдаса тӀуран чӀун тарал, чӀорогоял хурзал рихьизе рахъа. ТӀалхӀатил МухӀаммад, Гъази-МухӀаммад, Саид-МухӀаммадгин МахӀсудгин ГӀумар, гӀебоцӀул мацӀ лъалел нуж удаманал, Аниса тӀагӀиндал тӀагӀана гӀиял. Кверал Меседилав Юнус къанщидал, къокъидго чӀун тараб нилъер аб росу, Исламдин Камилав МухӀаммад Нурги, араб къокъидаго къадаралде щун. КъваригӀанщинасе кумек гьабулев гьечӀо жакъа нилъгун Гъази-МухӀаммад, хӀалккараб бакӀалда хьолохъ ватулев ватиларо тӀокӀав ИсмагӀил Дибир. ПирмухӀумилавги Ражаб-ХӀажиги, Шамилгун ИсмагӀил ВахӀидилавги, мискин-факъиразе квербакъи тӀокӀал, тӀокӀал ратиларо нуж инсул росулъ. Къаламги бегӀерал, гӀакълуги тӀокӀал, гӀаламго урхъараб лъайиги бугел, Дибир Фахру, АхӀмад, ХӀусен Фазлулав, гьелги рукӀинищ рекӀелъ кидалго. Махсарав ХочӀхӀалав, ракӀаваданав, Маларасад гӀадав МухӀаммад Дибир, даруги мухӀканаб, кверги тӀадагьав, кидал кӀочон толев тохтер ФатхӀудин. ГӀалибегил квералъ кумек гьабичӀев кив ватилев инсан аб тӀалъиялда, тӀолабго черхалъул гӀузраби лъалев тохтурасул къимат къойил лъаларищ? КъваригӀанщинасе кумек кӀудияв, кидалха кӀочонев Саид МухӀаммад, сабруялдайилан вукӀананиги, кӀудаб гьир баччичӀищ Залумханица. Эбел-инсул ракӀал къварилъунилан, къадар БетӀергьанас нахъе бахъилищ, балагьлъиялдего гӀумру къокълъарав, къойил рекӀехъунев дов ХӀажимурад. ГьитӀинав ХӀумилав МухӀаммад ТӀагьир, тӀохьол гӀужалъ арал аб дуниял тун, Асадуллагьилав нухда къадар щун, къокъарав гӀедегӀун гӀиллиюналде. Къура ХӀумилавгун КъурбангӀалилав, къадар насиблъарал кӀиявго вацал, Мирзал МухӀаммадгин РахӀматил ХӀажи, хӀалтӀун свакаларел мадугьалзаби. Рашидудин Гъази, Дибир-ХӀажияв, хӀисаб-суалазда сонал тӀамурал, Маликилав, Хочбар Къуралилавгин, къадаралде щварал цо рохадаса. ГӀакъилав Гьимматгин ГӀабдулгъафурги, гӀумру цого гӀадал цадахъ къокъарал, Гунашил ХӀажиги АхӀмад-Дабиги арал дуниял тун даимаб рокъой. Малла МухӀаммадги доб Москваялда даимго хутӀарав хвезелъагӀанги, хирияв Аллагьас ахираталда алжан насиявлъун гьавун ватайги. Фарсилав Сайгидав ГӀали-султанги гӀумру лъалъадилел магъилъго арал, эзул гӀетӀуда тӀад тӀугьдулги рижун, тӀегьараб букӀара гъоб арал хутан. Рекъов ХӀажи-ХӀума ракӀбацӀцӀалъиялъ мисаллъун восарав росдал гӀадамаз, ХӀайбуллагьгун ХӀамзат НурмухӀумилав яхӀ бергьаралщинал мусруда лъурал. Мирзал ГӀабдуллагьги КъурахӀилавги къимат тӀадегӀанал дол гӀалимзаби, гӀакълуги камилал, кверги гӀедерал, кири гӀемераб щун рохун ратайги. Районго чӀухӀарав, хӀилла-рекӀ гьечӀев, хӀакимлъун вукӀарав нилъер Нуридин, хӀилла гьабулезул гьумер бухӀулев, МухӀаммад Сайбулла сахав бухгалтер. Каримуллаевги Чанкур Камилги чиякъазда аскӀор чӀун ратулаан, Мусаги ГӀумар, МуртазагӀали гӀемерал щолаан инсул росулъе. Нухал къачӀалаго къоял тӀамурал КъурбангӀалиги мун ГӀабдурахӀманги гӀиллиюн алжан кьун рохун ратаял, рохун ратаги нуж ахираталда. Заирбег, СагӀидбег, ХъахӀасул ХӀажи, КъурбангӀали, ГӀиса, Сулал Ибрагьим, сахъадирил чӀухӀи-чӀагоялщинал чӀаран рачун арал ахираталде. Полковник ГӀабдуллагь, гӀадлудал бетӀер, гӀадлаби гьаризе гьанже анищ мун, КъурбангӀалиласгин Будуновасги багьанаго гьечӀез тараб дуневал. Исбагьилав Суфьян, Набил МухӀаммад, яхӀ бергьаралщинал арал цереса, РахӀматуллагьги мун Закарияги, заман къокълъанилал къокъарал доре. Явго ГӀумарги гӀедегӀун арал гӀумрудул саназул лъиго гӀелалде, Саид МухӀаммадги мущулев лъурав лъимал-хъизамалде гӀагардайилан. ХӀусенгин ШугӀайб кӀиялго вацал кӀудиял хабзалалъ Хасавюрталда, кӀиявго Мусаги гӀенирго ругел аскӀов хӀалрекъезе ХӀажи-ХӀумагун. ХӀизбуллагьгин Мажид РахӀиматилав яхӀ бергьаралщинал щапарал доре, МуртазагӀалигин Саид ХӀусенги санал цо цадахъ араз тараб дуневал, Каримуллагь ТӀайгин Насрудин ГӀаббас, гӀамал рекъаралги къанщарал даим. Къудратав Аллагьас эл киназего алжаналда рокъзал къачӀан ратайги. Росдай кумекалъе кивго ватарав, кидал кӀочон толев Муслиятилав, Ибрагьимгин ХӀажи хӀалтӀи берцинал бицен гӀемер гьечӀищ гьезул гӀакълудул. СагӀдуллагьгун Жамал ГьатӀиятилав, гьелги БетӀергьанас рохизареги. ГӀабдурахӀманги мун ТӀагьирилавги ТӀадегӀанас цӀолъун цӀунун ратайги. ГӀисагин Салманги ХӀажидадаги хӀалбохун ратайги ахираталда, МухӀаммад ГӀалигин Камилил Юсуп кири щолелазухъ рехсон ратайги. Армиялде арал гӀолохъабиги гӀемерал хутӀарал чияр ракьалда, чарамун ракӀ бугел къвакӀарал васал, росулъе щвечӀогун щапарал дора. Дора хутӀаразул халатаб сияхӀ, Сиюхъ росда цебе памятникалда, гьезул хоб гьечӀебин гьаб инсул росулъ, салам кье нужеца аскӀоре щведал. Жакъаги нилъее чӀагоял руго, чӀахӀиял гьунарал гьарурал васал, росдал гӀадамазда кӀочене гьечӀо гьел гӀолохъабазул гӀумрудул дарсал. ГӀабдулфатахӀ, Мухтар, Ибрагьим-ХӀажи, эл цохӀого кьолбол кьварарал васал, кьалул фронталда фашисталги чӀван, чӀел босун тӀагӀарал тӀокӀал рихьичӀо. Мирзабег, ЯхӀя, ХӀусен, Саид Нур, сахал гӀолохъабаз бахъараб гьунар, Имам ШафигӀ, ХӀажи ХӀайдаргун Герай, гуллие керен кьун кьижарал дора. Дибир Каримуллагь, МухӀаммад ГӀали, гӀорхъи цӀунулаго цӀар босун хварал, Хочбар, Чанкур, БатӀал МухӀаммад ХӀажи, хӀинкъи гьечӀел цӀумаз цӀар нахъе тараб. НургӀалигун ГӀумар, ГӀабдуллагь, Халид, халкъалъе къиматгун къанщарал дора, Сахратуллагь, Зану, СагӀадуллагь, Сафи, сабурал васаца босараб гьунар. ГӀисал МухӀаммадгун ГӀабдулманафов рорхъодаго хутӀун хабар къотӀарал, хадурги гӀемерал МухӀаммадовал рухӀ кьун кӀалдав хварал халкъалъе гӀоло. Росулъа тӀагӀарал гӀолохъабазул гӀемер руго жеги цӀарал рехсечӀел, цӀар арал гьунарал халкъалъеги тун, хварал гьел нилъеда кӀочене гьечӀо. 60-гӀанасев гӀолохъанчияс гӀумру ватӀаналъе сайгъат гьабураб гьитӀинабго росдаяс гьахъа дирие Совет хӀукуматалъ кьураб баркала. Нужосал хараби хварал умумул, хабарги гьуинал, гӀакълуги тӀокӀал, тӀокӀалъ руссунареб сапаралъ арал, алжан насияблъун гьарун ратайги. Херхуларел гьечӀел, холарел гьечӀел хварал эбел-эмен, воре, кӀочонге, гьеб къо бачӀунарев чи вукӀунарев, гьабе цо-цо хиял хвалил рукъалъул. Жакъа нилъ гӀадинан долги рукӀарал, дол гӀадинан метер нилъги рукӀине, нилъеца къулила къойилго бутӀрул, къана бакьи арал росуцоязе. Дир цо гьари буго гьанже гӀолезе, гьал умумузул ракь рехун тогеян.